Lawv li twm. Dim los rau kuv. Yog muaj pob ntoo mas tau. Pob ntoo ntau ntau, khi los ib niag, sawv daws kuv ib niag xwb. Es tab khi los ob niag tawg tab sis ib niag tias yus tsis nqus ib niag yus tsis nqus, khi pob ntoo. Tus dab ko quav dab tus ntsuab laub cev nkaus. Nram koj tus tshuav cas? Ceev faj os. Nrau thaum twg los mas mloog? Nrau puag peb los. Nrau puag peb los lawm. Vauv ntxhais tus no mas cab mas pom cov lawm mas tsaig kawg li. Tag zog li os. Deb zog ne. Tus nkaus ceev thiab tuaj cov nroj tshiab dhau. Ceev faj, cov thiab tuaj mas neeg ntxwg ntoo loj. Cas tsis ntxeev niag, tus dab dab ko dab, tus nruab nkaus ceev. Tus nruab tuaj nyas thawj pua ceev ceev lawm. Cia nws mus ntawm pob nrad, cia nws mus ntawm pob nrad cuab dhau qhov no xwb. Ua, mus nrad. Seb yog ntaus tau mas ntaus tau mas ceev faj, Hmoob laus ceev faj os. Qhuav dab mas ceev them tau li tiag, dab ua noj tas yeej pom qab cas lawm. Twb li pob nrau taug kev los tod, swb tab sis mas yog cas twb muaj ib niag swb xwb mas. Xwm koj nqa kuv lub maiv pem sam hauv tom seb loj pem rau kuv tsaj tsuag rau tam sim no. Koj bub fub thu. Ib co tuaj nab pais dai seem no pais mas. Neb puas paub hais lus a? Dhia tsis tau li. Cov Hmoob lim tag kis nej taug kev mas ceev faj tus dhia los. Koj haib kub kub. Tab taug, tau paub taug kev os. Zam os. Ceev faj nram kev ko. Cov no mas mus rau nram no mas tus qhuav dab tshawb. Ua, dua hauv kwj ha luaj cov phooj ywg. Npawg Yias, koj txav lawm koj tuaj nrad. Npawg Yias. Npawg Yias, Npawg Yias tuaj tom no na, tuaj tom no. Kev tuaj koj, kev tuaj koj, ib leeg tau tuaj koj.